Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Дун цыппӕрӕм июны нӕ бӕстӕйы ӕхсӕнады сывзӕрд бӕрзонд тынгад. Тасы бацыдысты ӕрмӕст Уӕрӕсейы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг бӕстӕтӕ дӕр. Змӕстытӕ райдыдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон компани «Вагнер»-ы разамонӕг Евгений Пригожины раныхасӕй. Уый Уӕрӕсейы ӕфсад аххосджын кодта, зӕгъгӕ, уыдон фехстой Вагнеры лагертӕ ӕмӕ дзы фӕмард адӕм. Уымӕ гӕсгӕ ӕрсидт йӕ хӕстонтӕм, цӕмӕй марш саразой Ростовмӕ ӕмӕ бацахсой Уӕрӕсейы Хуссар ӕфсӕддон зылды штаб. Уый фӕстӕ бахъавыдис Мӕскуымӕ ныццӕуын. Йӕ митӕ ӕмӕ йын йӕ ныхӕстӕ Федералон ӕдасдзинады службӕ банымадта гарзджын растадыл ӕмӕ йыл бакодтой уголовон хъуыддаг. Мӕскуыйы, Подмосковье ӕмӕ Воронежы областы бакодтой контртеррористон операцитӕ. Фӕстӕдӕр Путин йӕ фӕсидты уыцы ми схуыдта фыдгӕнон авантюрӕ ӕмӕ гадзрахат ми. Изӕрырдӕм Белоруссийы президент Александр Лукашенко Путинимӕ бадзургӕйӕ бастдзинад сарӕзта Пригожинимӕ ӕмӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ. Вагнеры колоннӕ ӕрлӕууыди Мӕскуымӕ ма 200 километры куы хъуыди, уӕд. Куыд баныхас кодтой, афтӕмӕй Пригожин ацӕудзӕнис Белоруссимӕ, йӕ ныхмӕ цы уголовон хъуыддаг уыди, уый та йын сӕхгӕдтой. Ацы ӕфсӕддон растады ӕви Пригожин куыд схуыдта Рӕстдзинады маршы фӕстӕ адӕммӕ бирӕ фарстатӕ баззад, кӕцытӕн ныр дӕр ма дзуапп нӕй. Логикӕ ссарын дзы хъавыдысты бирӕтӕ, фӕлӕ рӕстдзинад уӕддӕр ничи базыдта нырма. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Ирыстоны ма ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг кӕй фӕмард фараст адӕймаджы. Кӕрдзыны хъӕу цӕрӕг Дзабиты Батрадз, Дзӕуджыхъӕу цӕрджытӕ Хуыбылты Мурат, Фӕрниаты Марат, Къӕбысты Виталий, Доййаты Станислав, зынгон композитор Цӕрионты Аркадийы фырт Сослан, Мӕздӕджы районы цӕрӕг Александр Светуненко, хъӕдгӕройнаг Тезиаты Сослан ӕмӕ Чермены хъӕуы цӕрӕг Карсанты Руслан. Ӕрмӕст июны мӕймӕ райхъуысти, кӕй дзы фӕмард 34 адӕймаджы Цӕгат Ирыстонӕй, ӕртӕ та Хуссарӕй. Абон бон бӕрӕг у, ӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 265 адӕймаджы, Хуссарӕй та дыууын дыууӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтӕй ӕфтиагджындӕр архайды сферӕ схуыдтой паддзахадон службӕ. РИА Новости райста нӕ бӕстӕйы алыхуызон горӕттӕ ӕмӕ ӕркасти ӕппӕтӕй стылдӕр мызд дзы цавӕр профессийы исынц. Хыгъды бацахстам науӕдз ӕртыккӕгӕм бынат. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй паддзахадон кусджыты астӕуккаг мызд ам у 49 мин сомы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы раиртӕсты ногӕй ницы и, ахӕм хатдзӕгтӕ уыдис ӕндӕр азты рейтингты дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй сӕ хабар афтӕ хорз нӕу. Ӕмӕ кӕд Цӕгат Кавказы федералон зылды горӕтты дӕр хабар у махмӕ ввахс, уӕддӕр рейтингы сты уӕлдӕр бынӕттыл. Цӕгат Ирыстон бахаудис ӕппӕтӕй арӕхдӕр къайтӕ кӕм хицӕн кӕнынц, уыцы регионты хсӕнмӕ. Граждайнаг уавӕры акттӕ фыссыны бюройы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, республикӕйы мины къай скӕныныл ӕрцӕуы 1390 ахицӕны. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр нӕ бӕстӕйы къайтӕ хицӕн кӕнынц Мӕхъӕлы, Цӕцӕн, Дагестан ӕмӕ Хъӕрӕс-Черкесы. Ӕнхъӕл стӕм, ӕмӕ уый баст у фиддонтимӕ. Дзӕуджыхъӕу бацахста дун цыппӕрӕм бынат, нӕ бӕстӕйы горӕтты царды хъӕд цы рейтинг бӕрӕг кӕны, уым. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны столицӕйы цӕрыны хӕрзхъӕд халы, адӕмӕн цӕрӕнуӕттӕ ӕлхӕнын зынтӕй кӕй ӕнтысы, медицинӕ ӕмӕ ахуырадимӕ баст лӕггӕдтимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ царды уавӕр. Ныртӕккӕ кӕд цард уӕззау у, уӕддӕр нӕ алыварс рӕзын ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ хорз хъуыддӕгтӕй цин ӕрхӕссынц сӕ алыварс чи у, уыдонӕн. Иу ахӕм хорз адӕймаг разындис психолог, психологон наукӕты кандидат Хӕдарцаты Юля. Уый Дзӕуджыхъӕуы цы 42-ӕм скъола фӕци, уымӕн балӕвар кодта 32 компьютеры. Сылгоймаг рагӕй цӕры Мӕскуыйы, фӕлӕ нӕ рох кӕны йӕ уарзон бӕстӕ, йе скъола. Ныр ахуырадон уагдон компьютертӕй сифтонг кӕндзӕнис дыууӕ къласы. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!